Ale po prostu jest masakra, jeszcze w życiu tak nie zmarzłem w Tajlandii. No i mamy Mae Klang Waterfall. Właśnie utopiłem drona. Dzień dobry, 17 października 2025 rok. Wczoraj dotarliśmy do miejscowości Mae Haem na pętli Mae Hong Son. Wzięliśmy 2 noce w hotelu Huang Nana Farm View. Bardzo dobre opinie na Bookingu miał, więc zdecydowaliśmy się sobie wziąć tutaj 2 nocki, odpocząć trochę. Bo wczoraj była trasa ponad 100 km, żeśmy przejechali zakrętami góra dół, także jazda była męcząca. Dzisiaj jemy śniadanko. Będziemy jechać na najwyższy szczyt Tajlandii, Don Ichnon, czy jakoś tak się to nazywa. Po drodze będą jakieś atrakcje, wodospady i pagody. Pokój nie jest duży, wszystko pomalowane na różowo. Stojące duże łóżko, lodówka jest, łóżko jest i łazienka jest. Ale po prostu jest masakra, jeszcze w życiu tak nie zmarzłem w Tajlandii. Normalnie aż się trzęsę z zimna. Tam na szczyt mamy jeszcze chyba 8 minut jazdy, także podjedziemy tam jak już jesteśmy. Zobaczcie, co się dzieje. Duży wiatr, jesteśmy w chmurze w tej chwili. Po prostu mamy pecha dzisiaj z pogodą chyba. Dobra, idziemy. Jeszcze chwilę wam pokażę. Ludzi od groma jest. Tutaj jest punkt widokowy, ale jest po prostu mleko. Dojechaliśmy na najwyższy punkt Tajlandii, dach Tajlandii. Zimne jak cholera, mgła, wieje. Także dzisiaj nam się pogoda nie udała, nie pokażemy wam widoczków. Ale najwyższy punkt Tajlandii zaliczyliśmy. Jakby co, to tutaj macie dowód. Wjazd tutaj kosztuje 300 batów za osobę, plus 20 batów za skuter. Także jeżeli nie ma pogody, to się zastanówcie, czy w ogóle tu jest sens wjeżdżać. 12 stopni Celsjusza, moi drodzy. Doi Intanon, 2565 metrów nad poziomem morza. Kośka sobie wzięła jakiegoś pampucha na ciepło. Słodkie to jest. I wzięliśmy sobie herbatkę Lipton Tea i ginger. Napój gingerowy. Napój gorący gingerowy. Zmieszaliśmy to i mamy herbatę z gingeru, czyli i z imbiru. Tu na górze są takie 2 kawiarnie. Jeszcze? Nie, dzięki. Ja trochę dochodzę do siebie, już się tak nie trzęsę, ale dalej mi jeszcze łapy latają. Zimno, 12 stopni plus wiatr. Tutaj na razie nie ma, ale w czasie jazdy po prostu wiało jak w Kieleckiem. Idziemy jeszcze trochę wyżej. Taki las deszczowy. Zamglone wszystko. Powiem wam, że fajnie to wygląda. Idę po aparat. Tu jest dróżka. Pewnie na punkt widokowy, z którego dzisiaj niewiele zobaczymy. Ale jak już jesteśmy, to się przejdziemy. Dzień dobry. Są Polacy. Już słyszałem trochę naszej mowy. Wszystko obrośnięte takim mchem. Ma wilgoć cały czas. Tu jest najwyższy punkt, dokładnie 2565 metrów
33 cm i 41 mm, chyba tak. Czyli najwyższy punkt Tajlandii. belong to our king's name. The king in Kavik Chatyano. Słoniki. Ładnie to wygląda. Our king and what we call of our king because he's the last king of the land. No i mamy przymusowy postój. To jest właśnie problem motorów z automatyczną skrzynią biegów. Zgrzały nam się hamulce i tylny hamulec przestał działać. Musimy poczekać, chwilę postać, żeby wystygł. Wczoraj z przednim mieliśmy ten problem, dzisiaj z tylnym. A niestety biegami się nie da hamować z tych zjazdów. Tu takie krówki jadą sobie. O, hamulce trochę odpoczęły. Zjechaliśmy z tej góry największej, ale już ten tylny hamulec coraz lepiej. Już trochę ostygł. Staram się teraz jak najmniej używać hamulca. Co? No. Próbujemy teraz jeszcze do wodospadu się dostać jakoś. Gdzieś tutaj jest skręt, będziemy patrzeć. Myślałem, że tu, ale gdzieś to będzie pewnie gdzieś dalej, także próbujemy zaliczyć jeszcze wodospad. No i zaliczamy wodospad. Z trudem żeśmy dojechali, bo znowu nam się zagrzały hamulce. Musieliśmy znowu przystanąć na chwilę. No ale w końcu dojechaliśmy. Huai Sai Luang Waterfall. To jest wodospad zupełnie za darmo, nic się tutaj nie płaci. A jest naprawdę śliczny. Piękny. 18 listopada 2025 rok. Wyjeżdżamy już z miasteczka Mae Khaem. Jedziemy do następnego. Mamy jakieś 70 km do pokonania. Po drodze zwiedzimy 2 wodospady. I zatrzymaliśmy się po drodze. To zaczęło lać jak z cebra. Mamy 16 km do wodospadu. Nie wiem, czy my go zobaczymy, bo w taki deszcz to chyba nie będziemy tam szli. Zamówiliśmy sobie jedzenie. Kaosoj z kurczaczkiem, gorący. Zaraz się rozgrzejemy. Dobra, przestało lać. Jeden wodospad żeśmy sobie odpuścili, bolało, jak żeśmy przejeżdżali koło niego mocno, więc nie było sensu tam iść. Wody jest od groma po tym deszczu, bardzo zburzona. Dobra, idziemy zobaczyć ten wodospad. No i dotarliśmy do wodospadu. Tak on wygląda. Żartowałem. Jeszcze nie dotarliśmy do wodospadu. No i mamy Mae Klang Waterfall. No niesamowity. Chyba jednak pojedziemy jutro na ten drugi, bo tamten jest jeszcze ładniejszy podobno. No piękny. Coś niesamowitego, zobaczcie. Patrzcie na to.
cuda. Tam można podejść pod niego. I pech. Właśnie utopiłem drona. Odłączyłem nadajnik, a nie wylądowałem. Poleciał w rzekę i utonął. Popłynął z tą rzeką. Także nie ma filmu ani tego wodospadu, ani tego wczorajszego. Jakiś pechowy dzień dzisiaj. No trudno, bywa i tak. I kończymy dzisiejszy dzień wizytą w restauracji. Przyszliśmy na kolacyjkę do takiej już restauracji poważniejszej. Już nie do Bandżaju, tylko postanowiliśmy przyjść zjeść coś innego. No i oczywiście knajpa super, żarcie pyszne. Już wzięliśmy sobie z owocami morza, Gośka wzięła ryż z krewetkami. Ja wziąłem krewetki z warzywami plus Morning Glory plus ryż. Zabijamy smutek po stracie drona dobrym jedzeniem. Nawet nie tyle drona, co tych danych, które tam były. Ale no niestety utopił się, mój błąd. Odłączyłem nadajnik przed wylądowaniem i sobie dron wylądował gdzie chciał, czyli w tym przypadku w wodospadzie. Ale przynajmniej wodospad ładny, szkoda, że się utopił, bo zrobiłem fajne ujęcia tym dronem tego wodospadu. No niestety nie zobaczymy już tych ujęć. O jak, Chiang Mai. Jutro jedziemy do Chiang Mai, tam podjadę do sklepu. Zobaczę, czy jest ta moja trójka Pro. Jeżeli jest, no to tam zakupimy. Tylko znowu słyszałem, że jak się kupuje, to od razu licencję trzeba zrobić. Podobno pomagają, może to się wszystko tam załatwi jutro, żeby można było tym dronem polatać w tej Tajlandii. A na razie wcinamy dobre tajskie żarcie. Tu moje krewetki z warzywami i z pysznym sosem. Ryż, tu Morning Glory. Gośka już prawie też opędzlowała swój ryż. A ten sos po prostu jest niesamowity. No i chang, wiadomo, bez changa kolacji nie ma. Dobre dzisiaj żarcie, co skarbie? Pyszne. No dobra, kończymy, myjemy, kończymy, idziemy do hotelu. Jutro do 12 musimy się wyprowadzić, w zależności od pogody zobaczymy, co będziemy robić, czy jedziemy na wodospady tutaj w okolicy jeszcze oglądać wodospady, czy jedziemy od razu do Chiang Mai. Jeżeli będzie lać, no to jedziemy do Chiang Mai, tutaj stąd mamy już chyba 60 czy 70 km. Także jutro już po południu będziemy w Chiang Mai. Dobranoc. Dzień dobry. 19 listopad. Od 3 dni siąpi deszcz, właściwie od 2 siąpi deszcz, także mamy pecha, bo w tym momencie naszej podróży mamy tutaj w sumie najładniejsze widoki, czyli dużo wodospadów pięknych. Z drugiej strony jednak, dzięki temu, że pada, no to tej wody jest bardzo dużo, więc te wodospady też dużo ładniej wyglądają. To nie jest jeszcze wodospad. Z parkingu do wodospadu jest 600 metrów, także niedaleko. Natomiast przez takie coś musimy przechodzić w adidaskach, proszę Państwa. No i nie jest za wesoło, bo są mokre buciki. O! Właśnie zamoczyłem sobie buta. Tam go z daleka już widać. No i popatrzcie na to. Jaki ogrom wody. Coś niesamowitego.
Olbrzymi wodospad. Nie wiem, czy ja go obejmę aparatem, a nie wziąłem szerokokątnego obiektywu, głupek. No piękny. Idziemy w stronę Chiang Mai, kończymy tą pętlę Mae Hong Son. Mieliśmy z wodospadu jakieś 60 km do Chiang Mai. Zostało nam 20 km. Jedziemy w cali mokrzy, jesteśmy, non stop pada. Także ostatnie 2 dni to pogoda nas nie rozpieściła. Zatrzymaliśmy się na chwilę coś zjeść, bo już jest 13 chyba, czy zaraz będzie 13. A jedliśmy śniadanie rano o 8, także głodni jesteśmy. Zamówiliśmy coś na czuja, czyli kurczaka z ryżem i z rosołkami. Także chyba dobre to, co? Mała? Wszystko gotowane. A to jest pikanteria. Wszystko gotowane. Tutaj mamy pikanterię, tu rosołek, a tutaj ryżyk z kurczaczkiem. Zjemy. Jesteśmy też na przy jakimś bazarze, może jakiegoś owoca se kupię. No i tyle. Powinniśmy za jakieś pół godziny dotrzeć na miejsce. Także kończymy pętlę w wielkim deszczu. Po 9 dniach dojechaliśmy do Chiang Mai, czyli zrobiliśmy tą pętlę Mae Hong Son. Zrobiliśmy 885 km. Wynajęliśmy teraz hotel na 3 dni w Chiang Mai, bo musimy zrobić pranie. Muszę kupić nowego drona. Także 3 dni będziemy siedzieć w Chiang Mai. Będziemy zaraz spać i od rana załatwiamy pralnię, sklep z dronami. No i jakieś tam... Przywieziemy. przywieziemy walizki tutaj do tego hotelu. No i co? I za 3 dni wyruszamy w nową trasę, jedziemy do Chiang Rai i tyle.